Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu pa 22 hon, dung Trinitatis. Namar lapatan, hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu, guru dok ni debatado hita saluhutna. Atong tapuji matuhata marhite ede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana sumurung do sude akana mangulahosa. Hot do baritanai rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugo naso hatudosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng nileleng na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasailaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho,
Ala naung saha Tuhami berita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami Tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di lehonho hatam nabadiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon nanidokmu. Asahot rohanami, jala tarpangarangehon hami parange nabadia. Saya jari jala pai baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusudani bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita sian buku de nomor 25 ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon mapatik ni debata di mingguon, imasian patik paduahon dohot lapatan nak. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na dituruni tano, yang gotung gabe si sobaon, manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana. Asadang jadi iba marsom batu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di iugasan homitan. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatik mi. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 417 ayat sada dohot ayat 2.
Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan. Para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon. Ro tujoloni habang sam habadiaon mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot huarsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pambainan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tondi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubaen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling ni liling nai. Alai nama porus mahamin waeng tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni di bata taringot tu hasesan ni dosata. Songono dohata ni Jahoba. Unang ho mabiar ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujou guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na di gidjang. Amen. Mari dihita sian buku de nomor 370 ayat 2 dohot ayat 3. Kundu
tatangihon mahatani debata turpuk epistel diari mingguon, ima nanienet sian Markus 10 ayat 46 sahat rodi ayat 52 tajahama marsikat sorin. Dungi dibongoti nasida mahuta Jeriko, jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon siseana dohot halak natorop, adong mahundul disi dipinggol ni dalani, sahalak si panehenehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Lando mamisang ibana asasip nian, alai lam digogodo majouhon, ale anak ni si Daud, asima roham diau. Jadi hatop maibana hehe laho mandapoton Jesus lau stading do anggo ulosna. Dungi didok Jesus matu ibana laho maho di pangulu haporsiaon midoho, jala mamitor marnida ma matana, laos di ihuton ma Jesus di sidalanan nai. Ima sahatna, martuado akan atumangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amen. Mari dehita sian buku ede nomor 434 ayat 1 dohot 2. Thank you.
hatidak kon mahaporseaw tay, songon nahin hatidak kon nidongata sa haporseaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatudusan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na soras suda. Amin. Tabigima paduan suara Allegra, diuduti kur ina parari Kamis, diuduti muse gabungan ama.
tabege mati ting namasa di huriatta di mingguon Minggu 27 Oktober 2024 na parjolo dana na sorang di basa-basa hotuhata dosa danak di keluarga janter hasirait boru silalahi sada dana boru na di hari Rabu tanggal 2 Oktober 2024 inganan nasida di Jalan Bawang Putih Napaupaton nomor 30 sada KPAD Cibubur Manang Wik Walu di keluarga Robinson F. Barasa Boru Tambunan sada dana bawa na di hari Sabtu 10 sia Oktober 2024 inganan nasida di Jalan Putri Tunggal RT 0 sada RW 02 nomor 10 Harjamukti Cimanggis Depok Manang di Wik 12 na paduahon na naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas soma Felix Octavianus Sitio ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur anak ni Amang Franciscus Peri Sitio tubuh ni Inang Lisbeth Boru Sinaga Sian Huta Jalan Haji Bain RT 005 RW 010 Manang Wikpitu Dohot Orwana Gresita Boru Abarita Boru ni Amang Asi Pangihutan Abarita Nahinan tubuh ni Inang Herlina Boru Siregar Nahinan ruas ni GPKP Padang Sidempuan Resort Padang Sidepuan Distrik Tolu Akola Tapsel Sian Huta Jalan Sisingamangaraja nomor 246 Sitamiang Padang Sidepuan Selatan Kota Padang Sidepuan Provinsi Sumatera Utara Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 2 November 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Na patuluhon ruas na pida mulai sadario pida huriado keluarga Hendra Fernando Siregar Helena Ria Boru Haloho Rabdo Sadayanak Kondasida Bawa pida tu HKBP Batu Opat Resort Pardomuan Nauli Distrik 5 Sumatera Utara inganan nahian di Jalan Swadaya RT 002 RW 06 Lapangan Tebak Manang Wi 5 Paupaton mutasi Padita HKBP Resort Cibubur sadarion Minggu 27 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon ni Huriado Pabor Haton Inang Padita Ririn Mayerlina Borusinurat STH tu ingana pakobasion nai baru ima di HKBP Gunung Tua Resort Sipirok Distrik Sadat Baksel Sumbar Dohot Paujako Padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan STH Gabe Padita fungsional di HKBP Cibubur Resort Cibubur Laos patu pauta do acara ramatama pisah sambut dung sidung parmingguon maringanan di GSM Gloria sadarion Minggu 27 Oktober 2024 papungu tupak dohita di tolu hali parmingguon di bagasan amplop tu Inang Padita Ririn Mayerlina Boru Sinurat STH dohot keluarga songon hamulateon ni huria di pakobasion nasida saleleng makobasi di HKBP Cibubur tapasaha ma sian lasni rohatta napalimahon partangyangan wik hari Selasa 20 sia Oktober 2024 Patupaon di Huriado Partangyangan Sian Wik Sada Saha Rodi Wik 12
di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui wik 10 sada na paunopon dewan koinonia remaja dohot na posobulung di hari Sabtu tanggal 2 November patu paon ni anak kota remaja do pedalaman Alkitab maringanan di GSM lantai 2 dimulai pukul 10 wib. Paduahon panitia Natal Ama Ina HKBP Cibubur tahun 2024. Hari Rabu tanggal 30 Oktober 2024 patu paon di Huria do rapot pembentukan panitia Natal Ama Ina dimulai pukul 10 sia wib maringanan di GSM Gloria Lantesada nani uluhon ni parhalado doho ruas sian wik sada wik dua doho wik tolu nani uluhon ni paditata napapituhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuama ditangyakta akar ruas ni huriatta na di bagasan parsahiton songon nautar sura di tiktikta napawaluhon boa-boa obartu program kerja ni huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tusude ruas ni huriatta asa tapasaha bema pelean tahun tu huria manang tu situa wik nabe napasiahon ruas namoding nunga marujungolu ruas ni huriatta ima amang lindung sagala nahinan amas sahat umur 70 tahun hinabaluhon ni inang tenang boru si tanggang inganan nasida di jalan dalang nomor onom RT 10 sada RW 05 Munjul Manang wik tolu moding na di hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 tu udean di hari Senin tanggal 20 sada Oktober 2024 di TPU Pondok Ranggon jongjong mahita saluhutna ujung pardalanan ningolu ni dongat taon laos paingotok kita dosude nang hitape disadatiki tong dosongon nasida ikom moding alani i toktong mahita marpakirimon na mangolu saliling di Portibion jala sayhobas manang sadihari pehita lao manadikot tanoon taingok mahatan itu hatta di pangukapot 10 tolu ayat 10 tolu b martua ma akan amate di bagasat Tuhani olak nion tutu di doktor dii macohok manasida sian paru kilon nasida ay mangihuk matu nasida niula nasidai tabuam masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongatta naung jumolo modingi asang giak matu hatta na mangapuli nasida alani martangiang mahita di bagasar rohat tabe Amen laos marit de mahita.
Idul Mahita. Songonima tikting di mingguta sadarion, aka tikting na mangihut boy mata jahat na adong di warta jemaat. Tabigima kur uik 10 sada, diuduti kur uik sada.
Tapuji Tuhata marhite ende nomor 510 ayat sada dohot ujungna. Uhud papungu pilihan sada A sada B.
tana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hama nami nanami, nang akayana kon nami na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, hata ni debata, nagabe turpuk jamita, ima di minggu tasadarion, di minggu pa-22 hon dung Trinitatis, hata ni debata di enet sian Job bid 242 ayat sada saro di ayat onom. Hujahama tuhita kamanginang nangakayana kon nami tapayut ihut ma songonon ma yanggo hatana. Dungi ninna si Job mamangalusi Jahoba. Nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo luhutna. Jala dakka sudatan sakap niroham nanggo sada. Isedo ibana paholom tutupan somar panibangion. Tongot tahe nungahu hatahon tutu nasuhatusi. Halongangat do akai salpusian rohaku jala naso huboto. Uatangi homma naing au makatai. Adong do naing sukunok kutuho asa ho pabotoho tuau. Nungania di BG pinggolhon linggona taringot tuho alai anggonoaing nunga dohot mataku marnidaho. Dibaheni jora maau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun. Ima yanggo sahakna. Selamat hari Minggu marita saluutna. Selamat hari Minggu ma dihita saluutna. Mulai tema diakana mangalusi, diakana sumangalusi tong dodohonon mauliate. Pos dorohaku di bagasar rohana, dia lusi dui, mungkin saja lagi malas. Akamanginang nangakayan akon nami na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Adorang so hupadarhami barita nauli di tonga-tonga ni perminggota sadarion jala los diari sadarion mak tapaborhat kana posona pedita ririn Mayerlina sinurat sarjana teologia dohot pauzakon pedita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan. Nungatakas niya tarsurat di wartata guarnami alay luas samuma hami muse patadaw diri hami padita Simon Petra Mori Hasian si Hoping. Dang pola songgok rohata di siak kamanginangate ala memang molo dihita halak batak dak kolat sian nato oras rupani guari adong masien na buru adong masien inang tua jalalos adong manuaing siat tulang robot jala iko bae no dui molo so dibain olo do gabi hatsit rohana jala tahapur siai guartai las ido tangyangta jadi ima guarnami nungamar hasohotak kami ima tu boru ni rajai boru sitopul rap dohoti tadonuaing di joloon bangku ketiga keempat marbaju nabotar padita dotong nasida jadi rak padita hami. Inilah namanya cinta lokasi.
Pandangan pertama ada getaran, lalu tidak berlama-lama daripada tu luar, adong na di bagasan orang dalam, ya sudahlah, ni bereng, uli, ni dapoton, masih dadaan, dongi, laus sahuk mak. Nung nga di basa-basa tuhata tuhami tulu danak boru. Mek dope. Si nomor sada kelas 6 SD, si nomor 2 kelas 4 SD, si nomor tulu tahun dope. Buah kay nang songon na molo perdopahan hera buhaya pamerengam muna. Tulu dak danak buru. Dang binoto tab bedopi. Ale mole ate mak natului pe nunga tung macelas roha basa-basa ni Tuhani ala 10 tahun marpai mahami asa di pasahat tu hatta dak danak 10 tahun dungi langsung paduduk mak. Jadi itu amanginang mulai bedek kamu pe wajah saya mungkin gudang uban barang diripu kelas onom dope sino balga alai ni hamalate hommai tutu hatta nuaing hami marhobas di HKBP Tanjung Priuk Timur 2 tahun dope hami di si jala inang padita borusitopul marhobas di kantor distrik DKI Jakarta. Songon ibu rumah tangga mana sida di si. Jadi molo roham untuk kantor distrik, torna sida menyambut tamu, paling tidak memberikan kopi, teh manis, dan ya snack ala kadarnya lah. Karena bagian ibu rumah tangga. Jadi disima inang padita borusitopul marhobas. Akamanginang hobar tu persuruan ni iduk ni distrik tamang preses padita Bernard Manik hamima di parek tahun laho marhubas di tonga-tonga ni huriata perminggota sedarion laos pabor haton padita Ririn Mayerlina Sinurat dohon paujakon padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan songon anggota MPSD hami jalarap do hami noaing mulata bereng di joloon dengan nami inang situa Roseli Boru Siahaan tongdo anggota MPSD Nasida. Jadi ima haroro nami di Tikyon Lasroha bui pajupang jalarap marsaur hita marhiti-hiti parminggota jala oddo pe obbas na perzulu hami marhobas itu ngatongan di huriata di parmingguon alai nunga hiatu son alai ditiki konven ditiki marminggu oddo pe makobasi huriata alani i horas madehita saluhutna herana sodong suara siap balkon ati yang di balkon horas madita salut nakamanginang na di balkon do ale mo leate na tang do orang dia lusina sida ola tulu halak na mga lusi ale mo leate mate yang di balkon iya mo leate makamanginang upayat ihutami do nakin akka edi puji-pujian na pinasaha muna di perminggota sadarion. Dan saya sendiri secara pribadi sangat menikmati sekali tadi. Luar biasa do HKBP Cibuburon. Jago-jago do HB Marede. Dan tentunya bukan hanya saya pribadi dan kita semua juga boleh menikmati itu tadi. Mulai paduan suara Allegra, termasuk Ina Parere Kamis tidak ketinggalan, lalu gabungan AMA, dan dilanjutkan week 11 dan week Sada. Itu teh enakin, mola tema dihamu amangin angate, kita boleh saling melayani di tengah-tengah
persekutuan kita pada saat ini menyampaikan lagu pujian yang begitu indah. Dilarang do teh di Somartopak? Ilarang do? Ilarang do martopak di so? Oh ilarang, boleh dilarang do tang pola torsono nih. Makanya husukku nate. Iya, mau lihat ya mak, akamanginang nah hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Molo tapahobar noaing topik ni minggutta sadarion di dok guru dokni di batado saluhutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Molo tapahobari tutur pukta sadarion adong mapiga-piga hal nabui si pahusor-husorota. Dia mehamu akamang inang na parjolo marhiti-hiti turbukon dipengok matuhita asa tahapor siai jala pos marohatta tu debata. Itulah yang pertama. Tahapor siai jala pos marohatta tu debata. Totu meragam doa kasih tahunon penderitaan namasa di bagasan perdalanan ningoluta. Dada holan akana si ulah hajahaton masa akaparu kilo nakamang inang. Artinya dia harus menerima konsekuensi dari apa yang telah dia lakukan. Lalu dia menderita. Alayaka zolmana mangulu di bagasa kategora pe, zolmana mangulu biar mida jahuba pe, ternyata mengadopi naginowaranna paru kilon. Dan itu yang selalu diingatkan kepada kita semua amang inang, dan kita juga tahu itu. Bahwa ketika kita masih hidup di dunia ini, saya mau katakan itu bukan barang yang baru kalau kita berbicara tentang paru kilon penderitaan itu sendiri. Dan memang kita harus hadapi itu. Artinya nang pola ikut tersonggok behita di si saliling mangulu hita di portibion salinari ikon adopattado naginwaranna paru kilon dohod si taonon. Alai hudok matuhita kamang inang manang dia penuaing nata adopi akar ragam paru kiloni, apapun yang menjadi pergumulanmu sekarang, apapun yang menjadi membuat engkau menderita saat ini, sekaligus diingatkan juga mang inang, perlu dohita pada daun diri. Kenapa saya katakan seperti itu? Molo marukil ho, moro marukil pehita, alani akaparangeta namaralo tu lomo ni rohani debata, los dipengok matuhita atau hatok mabau baruham. Bertobatlah. Ale molo marukil hita, ketika kita menderita, mungkin itu merupakan bahagian dari ujian yang harus kita hadapi. Kita diuji. Alai nang songod dia pe balga ni paru kiloni naing manian hoti tadi bagasan hapor siota tu de bata. Songon si Job rupani nang pola gadzang be kutaringo tu si Jobon. Saya yakin kita semua yang hadir pada saat ini sudah benar-benar mengetahui bagaimana cerita kehidupan si Job. Sahalakna daulat maroha doibana, nawurju doibana. Dia saleh, dia jujur. Tetapi di balik semua kebaikannya itu amang inang, mungkin kita akan berkata dia tidak akan menderita dan marukil be ibana, tetapi ternyata Tuhan mengizinkan si bulisi laho mangujuni ibana. Itulah penderitaan yang luar biasa. Jadi molo tajaha buku Job akamang inang secara lengkap,
itu bisa sekaligus mengingatkan saya, mengingatkan kita, molo manarita honwain, molo marukil honwain, maramangui hoi, alai do honok kuma, dang sedia do paru kilomi. Penderitaanmu itu belum seberapa. Mari kita lihat bagaimana penderitaan Ayub di dalam hidupnya. Namora do ibana, alai topu mahabis saluhut nai, anak konna pe mate, dongan nape, ya. Dan bulus rohana, mandongani ibana, termasuk istrinya sendiri yang seharusnya menopang dia. Ale congdo. Dohot menebai arsak ni rohani si Job. Burai ma Tuhami. Amang inang sekali lagi, itu merupakan bahagian di mana imanmu, iman kita itu sedang diuji. Idong bahen unang pitor madele ho. Jangan terlalu cepat untuk menyalahkan Tuhan. Itu yang sering terjadi. Mungkin terlalu berat tekanan itu. Jangan terlalu cepat engkau menjudge Tuhan. Jangan terlalu cepat kita menghakimi Tuhan. Karena tekanan yang bertubi-tubi itu. Karena marhiti-hiti ujianido, amang inang, disitulah jelas terlihat bagaimana kualitas imanmu, kualitas haporsiota. Ditiki mangadapi paru kilo ni do takas neng idaon ni hatta debata. Songon dia do kualitas ni haporsiomu. Apakah imanmu itu haporsiomi, haporsiona setia, iman yang tangguh. Jalabengit jalan haporsia tu debata songon si Job. Manang haporsiaon songon ripe ni si Job do akadonganna si Elipas Bildad dohot si sopar nama mitor maburai debata. Di mana posisimu? Di mana posisi kita? Ale tabering ma sanga do hirama dele si Job alai manahad do ibana di bagasan haporsiona. Untuk itu amang inang kita bebas memilih sekarang ini. Laho patuduhon ditik kita adopi paru kilo ni bebas. Karena sekaligus juga amang inang banyak cara yang bisa dilakukan oleh Tuhan untuk menguji kualitas iman kita. Dan sekaligus saya mau katakan itu mungkin itu bagian dari seleksi, penseleksian. Apakah engkau tetap setia? Mari kita nilai, mari kita tanyakan sekarang ke dalam ya, hidup kita sekarang ini. Sekaligus ini menjadi perenungan. Iman seperti apa mang inang anak-anak kami yang kau miliki sekarang? Asugarin waing topuro parsahito tuho. Asugarin waing pitor hatop mago na sinarimi hamorami topu. Masa akaparu kilon beruntun amang inang sepertinya tidak berhenti. Bagaimana amang inang? Apakah engkau masih tetap bertahan di dalam imanmu? Mana hadopeho di bagasaka porsiomi? Pos dope roham tu debata, porsia dope hita, guru di debata do saluhutna. Apakah kita masih mempercayai itu seutuhnya? Bahwa Tuhan sanggup melakukan sesuatu dalam hidup kita? Ini sekaligus perenungan bagi kita Mang Ina. Terkadang kita terlalu mudah mengatakan bahwa saya ini adalah orang yang beriman. Tetapi ketika kita tersentuh dengan penderitaan itu, terkadang kita kalah. Kita menyerah. Maramangoi hita. Salinari di namasa hamoloni, disido diuji haporsiota haporsiomu. Apakah haporsiona tahan uji songon si Job? Jala ikonido na adong. Di bagasan dirita. Imana parjulu. Dungina paduahon siat turpukon.
Di pengok matuhita kamanginang dak kasudatan sakap ni debata. Dak kasudatan sakap ni debata. Memang kita harus akui yang manginang anak-anak kami. Molo hudok memang jojo do akan masa di bagasan ngolutaon. Macam maul tapi kiri. Sulit untuk kita terima. Maul tatusi. Bahkan jojo dodang terjaloro hatta akan nama saya. Benar seperti itu Amanginang? Sepertinya ada penolakan. Ya. Tidak sesuai dengan ekspektasi kita. Tidak sesuai dengan rencana kita. Anggo di rohatan yan, anggo di roham yan, sakap tadona dumenggan. Itu di bagasa rohata. Bahwa rencana saya lah yang paling baik. Alai akamanginang hudok matuhita jok do nadumenggan di bagasa pikirami di bagasa pikiratei justru ido naso saud. Justru apa yang kita pikirkan itu baik di dalam pikiran kita, di dalam hati kita, justru itu semakin jauh dari kehidupan kita. Itu sering terjadi. Makanya kita mau kecewa. Mau kita tersakiti. Dan terdok kita manang aha. Alai manang dia pihak kamang inang nangakaya nakon nami. Molo di loas di bata masa paru kiloni. Maul dia tusi roham. Taingok ma. Taingok ma. Adong do sakap manang tujuan. Nadu menggan. Nanaing patuduhon. Ni de bata tuhita. Nang pedak apalata tusi sakap naik. Ima ingot, sakap na dumenggan. Walaupun kita terbatas untuk memikirkan setiap rencana Tuhan di dalam kehidupan kita. Artinya disitulah kita disadarkan terbatas do HP parbinoto aku. Dan tu parbinoto aku. Terbatas do HP habisuhokku. Terbatas do HP partikiaku. Dan tu kau mamikiri manibangi sakap ni debata di bagasan perjalanan ninggoluku. Ido umbahan di pengot tuhita asa lam merserep ni roha mahita tu debata. Artinya tapasah makamang inang perjalanan ning uluton, biarlah Tuhan yang mengatur setiap perjalanan kehidupan kita dan apapun yang terjadi, dan itulah rencana yang terbaik yang diberikan Tuhan kepada kita. Kita harus yakini itu. Karena molo sakap ni hita zolma, buidu gagal. Alai molo sakap ni dibata, itu tidak pernah gagal itu amang ina. Dan terus bisa terjadi. Laus disima buita bereng, songon tido haulion ni dibata. Sakap ni dibata di bagasan mulutnya. Untuk itu tetaplah setia. Idu nendohorona. Debatana marhuaso, debatana marhagogo do ibana. Dan kita tidak perlu ragukan itu. Unang pola ganggu roham di siak kamang inang. Ternyata kalau kita mau bukti, lihatlah perjalanan kehidupanmu hingga saat ini. Bagaimana pemeliharaan Tuhan itu. Segala sesuatu Tuhan sanggup melakukan apapun. Di dalam kehidupan saya dan di dalam kehidupan kita. Semua. Unang pola bereng na asing. Buktinya apa? Bereng ma perjalanan ningulum. Satu sedarion. Bereng. Sakap na uli na dinggan. Do sakap ni dibata di akan natin opana. Ingot. Taingok mea kamang ina. Ya. Ima na baduahon. Jalan na patuluhon. Jala omma na parpudi. Molo didok parpudi berarti nang saya nama zabi taon. Ale biasanya na parpudion do na gajang. Atik pe parpudi kan begitu. Tapi mudah-mudahan tidak terlalu panjang lagi amang ina. Na batuluhon ima nak didok diaya onomi. Dibaheni jora maau jala husol sol di dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun. Dunglam ditadda si job hadirion ni dibata
Lalu dia merendahkan hatinya di paserep rohana. Imanat napina tuduhon nakin marhiti-hiti orbuk dohot sirabun. Lalu dia menyadari Amang Inang, ternyata saya tidak ada apa-apanya saya. Lalu dia sadar dan disadarkan, saya tidak ada apa-apanya. Hupikir doha penong jagoau atar songoni marupani. Alani hamu akamang inang pangarajumion si songonima nekon adong dihitabi. Asalam tapasere prohata. Kenapa? Karena kita bukan apa-apa. Kita bukan siapa-siapa. Dan kita harus mengakui Amang Inang. Dan semakin disadarkan, kita tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Tidak ada apa-apanya kita. Ido sa dipengok tu hita, molo merasa hebat pihotuak kadongamu, bui majui. Tapi jangan coba-coba kau merasa hebat di hadapan Tuhan. Molo merasa malu pehita, merasa pistar pehita, merasa jago hita, jalapa jago-jago kita. Dan sadia dope akamang inang perbinoto atai. Belum seberapa dibandingkan hapistaran. Ini debata. Belum. Terkadang mungkin kita melupakan itu. Tapi hari ini kita disadarkan kembali. Katakan, Tuhan ternyata saya tidak ada apa-apanya di hadapanmu. Tuhan ternyata nasalilingo pa jago-jago do habiau. Ya? Ali mo lihat ba di pengot tuau. Dan sedia HP. Perbinotuaku, hapistaraku, mertibakon, perbinotuan do hapistaranmu Tuhan. Untuk itu kita diingatkan, jangan kau sombong. Unang margijang niroha ho. Ya. Jauhkan kesombongan dari hidupmu. Ya. Alay buha, lampasere ma. Molo di loas Tuhani hita martaba-taba aka pasu-pasu. Di loas sita. Dia kaulau ta usaha ta dengan merdala na kamang ina semakin berkembang. Lampasere ma. Lamhamalateho ma. Ido na yung dohonon. Kita serahkan saja Mang Inang. Di bata mengaturkan perdalanan ni nguluta. Ya. Dan itu tadi yang kita bisa juga baca secara isi ringkas. Di renungan yang ada di warta kita itu. Kadang kita bertanya-tanya kan begitu ya. Kok bisa seperti itu? Jadi jawabannya semua dari firman Tuhan hari ini. Allah senantiasa menyediakan hal-hal yang baik di dalam perjalanan kehidupan kita dan sanggup melakukan sesuatu. Dan melalui penderitaan itu sekaligus kita diingatkan, diajak bagaimana kita memahami kedaulatan Tuhan Allah itu di dalam kehidupan kita. Ima kamang inang. Alani laus diari sadari omma. Naing tapaborhat. Inang padita ririn. Mayerlina sinorat sarjana teologia sekaligus paujakon padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan sarjana teologia. Saya rasa walaupun ini berulang-ulang buat kita sebagai pendeta, perpindahan itu bukan sesuatu hal yang baru lagi bagi kita. Ikon adopatta dui. Dan mungkin juga di dalam proses itu kita kadang bertanya kok seperti ini, bisa saja mungkin karena ada hal-hal yang lain kita pikirkan. Alay tayo ma, songon hatan itu hatanak kinani. Sudine akasakap nauli dui. Ya, ido natahapor syai. Kadang kita juga ya bisa saja memohon dipertimbangkan dan itu tidak salah. Tetapi pada akhirnya kadang juga kita harus siap menerima tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan dan pikirkan. Tapi sekali lagi bahwa apapun itu sudah terjadi, lakukan, berangkat dan yakini dimanapun kita berada di tempat yang baru. Kita akan melihat bagaimana rencana Tuhan itu yang terbaik melalui pelayanan kita di tempat yang baru. Untuk itu berangkatlah inang dengan sukacita. Managamlas ni roha do hita. Naliling di pay mahamui. Alay
kon matikina di pabur hatamu. Pos Roham sehat-sehat buat inang pendeta Ririn Mayerlina Sinurat Segar Teologia dan Amang. Berangkatlah dengan sukacita dan damai sejahtera. Dan selamat datang buat pendeta Johannes Lasmar Hamonangan Taringan Sarjana Teologia. Nunga dibereng paditenakin akar ruas ni huriata pos Maroham ya anggo HKBP Cibuburon karuas ni huriana sudi kana burjudo dohok parhaladuna sudi mah itu olah taberi sapardopahan kita nyaman itu. Jadi tenang mak padita ya teh selamat alanilas ido pagidon nami songol dia pabahenamuna tu inang padita Mayerlina Ririn songonima pabahenamuna tu padita Johannes Lasmar Hamonangan Sarjana Teologia ya. Selamat buat Amang dan Inang, diberkatilah untuk melanjutkan pelayanan di gereja ini. Amin martang yang mahita. Mulia tema Tuhan nunga marsaringar hatami paingotok kami saluhutna asalam hopapos rohanami jumpa wadupi hamir ragam di paru kilo nama ceborat sipata oludu hami talu madili hami tumatangis sami marsak kami alani namasai alai hatami paingotok kami ia sakapmu sakap nauli duale Tuhan tu bagasan ngulu nami atau manaham mahami di bagasaka porsion nami. Hua mola teok kami do di narapami marparsauran di tonga-tonga ni huriam HKBP Cibuburon pasu-pasu mali Tuhan saluhut na akama nami ina nami ruas ni huriam dia kaulon nasida na marragami suang-songoni nang aka diusaha nasida dinggan mardalan saluhut na lamar taba-taba maaka pasu-pasu na bujalo nasida pataba aka nong pinasahakmu tu nasida saluk nanang tuhami pasu-pasu saluk nanang akka yanakon nami yanakon nasida dia akan namar sikola parbisuhi parbaloi dia akan nong paujuko persikolaan nan namangalulia ka parkarejuan ho mana patuduhon parkarejuan nadingkan dia akan namangaluli akka sirakap nitodina ali Tuhan asiroham ho mana patuduhon akka sirakap nitodina sida song-songoni nang di akka keluarga nama kirim na marpaima dia kaparyana konon ali Tuhan papos rohana sida ditikina homa napa sahaton jalan apa sotoni hobartul lomoni roham ali Tuhan di bagasa perminggon nami selarion hutangnya kok kami mak ima dakdanak nasorang di basa-basa hoko tu keluarga janter hasirait ina nami boru silalahi sadadak danak boru song-song itu keluarga Robinson F. Barasa ina nami boru tambunan sadadak danak bawa mulai tema Tuhan di basa-basami napi nasahat pototonga-tonga ni keluarga ajari jala paingok ma nasida songon natoras asabui mermudu-mubuhon dak danaki dohot dinggan ali Tuhan jala pasu-pasumu ma danak na pinasahak mi tutonga-tonga ni keluarga nasida di bagasan pertumbuhan na totong di bagasa kahipason dau akka parsahiton jala ajar-ajari perbisuhi nang akan atorasna asa buitong nasida mangajari danak na pinasahat mu tutonga-tonga ni keluarga nasida song-songoni mahuba kami nang di bagasatang yang nami dinanay marbagas nang majalo pasu-pasu perbagasan Ima Felix Octavianus Sitio dohot Gresita Boru Ambarita mangaradima nasida ali Tuhan pasu-pasu ma yanakon namion dinalahu mabangun parumah tanggaon nasida ali Tuhan dingga mamardalan salu na diakap pangaradion nasida dot sudi keluarga asa dinggan mardalan salu na di pamaso-mason nasida ali Tuhan marhiti-hiti akan aposom song-songoni mali Tuhan nang turuas namoding
amanami lindung sagala ama sahat na hinabaluhon ni inanami ina tanang boru sitanggang. Ali Tuhan bodo hupakilalaw kami songon dia pakilalan ni inanami inang boru sitanggang di parsirangani. Molos ya kajol maun yan maul do kami majalo na masay alay ikon masa dueli Tuhan. Los paingotok kami ma ditikina kami pe iko berhak do manadikon portibion. Atong pasu-pasu pargugui ma inanami inang boru sitanggang di perdalaran ni nguluna ali Tuhan. Homa natotong mangalehon apul-apul jala pasu-pasu ibana totong di bagasakai pason dohot saluhut nang paparan na totong di bagasan gonggomamu. Jala laus dia disadarion patu pahami do ima dinapabor haton akan aposom mangguduti aka pakobasion pagditi ririn boru sinurat sarjana teologia naing borhat tu pakobasion ne baru tu hakabibi gunung tua resort Sipirok distrik Sadata Baksal Sumber dohot paujako perdita Johannes Lasmar hamonangan tadikan sarjana teologia ali Tuhan ho manapa tauhon namargoguyhon akan aposom lahu manguduti aka ulaon pakobasion di tonga-tongan hurian na baru jala ho manatotong nama masu-masu salut aka pakobasion nasida ali Tuhan manangadiga pe borhat na posomi inang padita riran rap dohot keluarga ho manatotong nama masu-masu ya kerencana nasida sahatu inganan pakobasion na baru jala ho manama masu-masu nang padita Johannes samo nangat taringan laho manguduti pakobasion di HKBP Cibuburon. Song-songoni mali Tuhan ubah kami dotong di bagasan tangyang nami akan amar sahid amang IE Gultom Sianwik 2 di rumah RSCM amang situa Aha Sitio Sianwik 2 di rumah sakit Adayaksa inang situa Pesida Butar Boru Ambarita Wik Opat di rumah sakit Adayaksa Krisna Ibu Rupa Saribu Sianwik Onom pemulihan di Bagas Nasida amang situa RG Simatupang Sianwik 10 di rumah sakit Pasar Rebo dohot amang Jisiahaan Sianwik 12 di RSCM dohot na sobui hugari hami sada-sada takasto di botohoi ali Tuhan pahirbang ma tangamu nagok huasoi ali Tuhan laho mamaso-maso nasida homa na mangalehon hamalumoni saluhut na budo tarpatu pasaho di bagasan ngulunami atong bukbuk maka nasa sahit sian pamatang nasida asa sumuang gugu nasida ali Tuhan pos dorohanami di ho ali Tuhan pasahato mudi tu nasida saluhut na tongo di bagasa parsahiton dohot na madalani pemulihan. Song-songonima tu akan amarulang tahun hatu tubuh siang tanggal 27 Oktober 2024 satu tanggal 2 November 2024 homa na mangalehon gajang ni umur tunasida songon perteban ni umur na pinasat mutabba mapasu-pasu na boy jaloon nasida tujulon narion lam tabba lasroha nasida ali Tuhan song-songoni na marulang tahun di Pardongan Saripeon tanggal 27 Oktober 2024 satu tanggal 2 November 2024 tuho mahu pasat kami perdalanan dia kapar rumah tanggaon nasida hotma nasida le Tuhan totong di bagasan holong namar siha holongan mengadaduti keluarga nasida le Tuhan jala denggan mardalan saluhutna aka perdalanan di perumah tanggaon nasida jala totong sada rohana nasida le Tuhan pasu-pasu mak aka naberulang tahun Pardongan Saripion go kelas ni roha manasida sudi matahe hubah kami nang aka pakubasyo di tonga-tonga ni huriam marhiti-hiti akan aposom dohot amanami nami perhaladom pasu-pasu asa boy nasida mangulahoni dohot denggan jala mardala di bagasa kataraturon saluhutna pakubasion di tonga-tonga ni huriam di HKBP Cibuburon di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Taudu tima
marede mahita haposan ho Tuhan laus disomat apa sahat pilihan napa dua ho. Tuhan, oh Tuhan,
Nami sahab mahita tu acara pabor haton dohot pauzakon pedita fungsional HKBP Resort Cibubur Marete Mahita. Hamu amanami nanami dohot dongan sahurion sadarioma pabor hatota inang padita ririn mayerlina sinurat sarjana teologi tupak kobasyonna nai baru tahamalate homma tutuhata sudi pak kobasyonna sida nasai laun di HKBP Resort Cibubur. Hobartusi tabegima surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringot tu parpidaun ni nasida. Surat keputusan ketetapan
nomor 345 garing PDT garing SK garing 07 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Ririn Mayerlina Sinurat STH, nomor induk pegawai 201405 122071 989097, tanggal lahir 22 Juli 1989. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Cibubur, dan terhitung mulai 15 Juli 2024 menjadi Pendeta Fungsional Resort Sipirok bertempat di HKBP Gunung Tua, Distrik 1, Tabaksel, Sumbar, dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan diteruskan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya. Ditetapkan di Piaraja Tarutu pada tanggal 4 Juli 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan nomor 345 garing PDT garing SK garing 07 garing 2024, dahulu nama Pendeta Ririn Mayerlina Sinurat STH, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Cibubur, dan sekarang menjadi Pendeta Fungsional Resort Sipirok bertempat di HKBP Gunung Tua. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia, hupabor hak mahamu inang padita Ririn Mayerlina Sinurat Sarjana Teologi, sian HKBP Resort Cibubur, tupak kobosyomuna ne baru, gabi padita fungsional, Resort Sipirok, bertempat di HKBP Gunung Tua Distrik Sada, Tabaksel, Sumbar. Sai di pasu-pasu tuhata ma'aka, pakobasyomuna naselaon, di huriaon, jala di pargugui, huhut di patau mahamu, di inganan pakobasyomuna ne baru. Amin. Mari dimahita.
sahurion. Sedarion ma ojak konon amang padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan, sarjana teologi, gabi padita fungsional di HKBP Resort Cibubur, Distrik Ualu DKI Jakarta. Hobartusita bigema surat keputusan ketetapan ni eporus HKBP taringot tu parpidaun nasida dohot ulau ni padita fungsional. Surat keputusan ketetapan nomor 388 garing PDT garing SK garing 08 garing 2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Johannes Lamsar Hamonangan Tarigan STH, nomor induk pegawai 201 506 11103 198300, tanggal lahir 11 Maret 1983, jabatan dahulu pimpinan jemaat HKBP Takengon Resort Lok Sumawi, terhitung mulai 1 September 2024 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Cibubur, Distrik 8, DKI Jakarta, dengan ketentuan menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada kolom lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 15 Agustus 2024. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan nomor 388 garing PDT garing SK garing 08 garing 2024. Dahulu nama Pendeta Johannes Lamsar Hamonangan Tarigan STH, jabatan pimpinan jemaat HKBP Takengon Resort Lok Sumawi, dan sekarang jabatan pendeta fungsional HKBP Resort Cibubur. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Saunari hujahau kami ma ulauni padita fungsional. Ulauni padita fungsional akup ni tohonan hapad di tahun natar surat di agenda HKBP parjolo mangurupi padita resort laho manguluhon huriaon. Paduahon majalo parsagi ni ulaun sian uluan ni huria. Patoluhon mangurupi uluan huria laho manguluhon akadewan
di Huria. Napau paton mangurupi padita resot manguluhon rapot-rapot di Huria. Napalimahon pasahaton laporan pangulaon tu padita resot dohot tu preses. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni Epurus HKBP mengikuton aturan peraturan HKBP dohot ulau ni padita fungsional nuaing namanukum maau di hamu amang padita Johannes Lasmar Hamonangat Tarigan sarjana teologia naulo do hamu ojakonon gabi padita fungsional di HKBP Resort Cibubur, Distrik Walu, DKI Jakarta. Kaulo doang, sai dongani jala di parbogo itu hani mau mangulahon salutai. Marhite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tordi porubadia, bojak kom mahamu gabi padita fungsional, di HKBP Resort Cibubur, Distrik Walu, DKI Jakarta. Sai didongani, jala di pargogoi Tuhan di bata mahamu, mangulahon saluhut ulauni, asa marsangap guarna, marhite-hite pakubosyomuna di Huriai. Amin. Hamu manami nanami dohot dongan saurion jako kamu maamang padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan sarjana teologia gabi parmahat di Huriaon masih tangyangan jala marsirupa mahamu di bagasan hasadaon ni todi patuluson ulaon ni tuhatai. Ujakon hami ma padita nami baru di Huriaon. Jalahu pabor hatami mas yan Huriaon padita napida debatama mamasu-masu. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami raja ni Huriai. Moleate marohanami diho. Ala naung diluas ho na posom. Inang padita ririn mayarlina sinurat sarjana teologia. Makubasi Huriaon nasai laon. Pasu-pasu ma pakobasyon nasida bahen sangap di guarmu. Jala pargugui manasida di pakobasyon na naib baru. Moleate ma nang rohanami di ho, ala nang ditongos ho na posom, amang padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan sarjana teologi. Laho marhobas di Huriaon. Sayu rupi pargugui jalapatao maakan aposomi. Makobasi Huriam asamar sangap po di saluhut panggulmiton ni Huriam di luaton laos pasu-pasu manang Huriam saresoton totong marhasa daun laho manidangi di tonga-tonga ni luaton moliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saunari saat mahita tu nama dokata adorang soi marpangi dua kami tu amang inang nama dokata non asa jepek-jepek mata baik singkat padat tau duti pianon di acara ramatama madokon hata parjolo pasatamima madoko kata pamuhai sian paditana pinaojak di bagasan tikyon alani pasatami ma tu amang padita Johannes Lamsar Tarigan laho madokata.
inang padita nga padokata. Oras kita salahutna. Pada dalam diri memahami kamu salahutna. Amaminang was nagagawin Ciburon kami Gorobuta Barat lahir dan besar di Parapanan Darutung Jalan Pagita lahir dan besar di Medan keturunan Karo tapi setengahnya Jawa. Terima kasih untuk pasangan kita tujuan Yeron Boyita masih pengertian bahwa kita saling bekerja sama dan saling mendukung di sudut pelayanan oleh apa yang memperrelasikan siang kami oras. Namangihut upasahata mima partikian pasahaton hata pertandingan sian padita na pinaborhat di bagasan sadarion tu inang padita ririn mayarlina sinurat dot amang nakok matugijang tapahohom amang inang simatuaku hahani simatuaku doli rodo nasida doho tungganeku sian jati asih doho pariban nami ima apalah esodo nasida dohot amang padi tanai baru amang tarigan doho keluarga dang saluhut keluarga na ro di tikion moleate ma amang inang di saluhutna di pakkoholong muna di hami terlubowi ma amang telaku hamu senior nami 10 tahun kamu hami hampir sia tahun pai mahom dan belum nggak apa-apanya ternyata kami masih ada yang lebih senior dari kami jadi ida napa guguhun rohanami asa totong marhaguguon itu dia pihami mangalaka ternyata kita tidak ada apanya. Hanya Tuhan pengaluan inganan lahu pasahato derita. Amang inang tung macai manete kiluku ala tunggurang pasu-pasu di jalo hami di sian haka bibi bubur. Yakin amang padita nami saya dapotang hamu di haka bibi bubur. Amin. Kurang lebih nasida onom tahu dung rumah tangga hampir serupa hotami
aleu lilik kami otik. Molo juga rumah tangga boy dokon lebih senior kami otik. Jadi di HKBP Cibubur di Jalo kami pasu-pasu nabalga natung macala serohan nami panggilan nami tuhamu amang inang tanya ko kamu kami tarlubobi ma inang padita asa margogo inang padita tarlumobi dinapay maho kami di haruan naulina dinggan pasu-pasu nasya tuhata lehon hai pason dohot danak nang adong di siuben ni inang padita di lehon hai pason terlumobi di persalinan di bulan 12 olodora Natal ya mudah-mudahan di apen-apen masa boy marlas nirohay mar Natal amanginang borhat mahamis yan HKBP Cibubur marsogot tiburuhan burha amang dang lilik kami asa boy ala amang padita tormangingani bagas ni huriata ala nanga niay narahay tikip borhatam itu son ala dang diingananon jadi herana orang pas mulubui terhatop kita lao asalas rohani amang padita tak lasma rohawa ni amang padita tariga doh keluarga ala burju-burju do saluhutna ruas ni HKBP Cibubur terlubui ma parhaladu sangat memperdulikan pendetanya. Alani piamang marhuba samang dengan penuh sukacita. Jangan stres, nikmati apa yang ada supaya berkat Tuhan Nabi Narsitani Rohamuna dipatulus Tuhan. Tanyako kami asa marahi pason borhat tu gunung tua jala pakobasion di ngaranay baru totong di pargugoy Tuhan inang padita nang hamisat diri asa uli pakubasyoni di ngaranay baru dan gudang behata dohonon nami molotung pe adong akan ahurang amang inang di parsorata di hurang lobi gonop hami 2 tahun 2 bulan 20 hari. Jadi salpo kamu maya manginang sian yasni rohamuna asa tulus hami borhat tu ingananay baru saya dilihat tua mahita hai pason nang gajang ni umur dohot pasu-pasu nauli asa di hari namang ihud buhi hita mo say pajupang marlas ni roha hita saluhudna ba imahatan na buhi pasahat khorasma kita bayinang padita. Tamasi tutuhi tamandok moliate tu debata parninggan basa, topet di Arisa Darion di Parminggo Narian, boy di Patu Pahuriata KBP Cibubur, ima ulaun pangojak konon, dohot nalaho martading hata hami sian huriaon. So dok ni amang padita amang Banjar Nawar nakin 2 tahun 2 bulan 20 hari, macam murah. Jadi sina sumar minggu boy dihatau kamu 2 tahun 2 bulan 20 hari. Tari rasa manima. Napi dar sangapan sikat ni sian distrik amang padita Simon Petra Muri Asian Siombing. Dohot inang padita boru si tompul naro di bagasan tikyon. Dohot inang situa boru siahaan. Songon inang nahu parsangapi hami amang padita resort amang padita sitorus. Dohot inang boru si tumorang. Nang amang padita ceharahap dohot inang boru si hobbing. Nang maradu sudehita amanami inanami parhalado dohot akasitua na pensiun dohot amang padita jehitarigan nanong ojak di bagasan sadarion maradu sudeta hehita mamukas yang dak dana satu nama gudang manang lansia horas madita manginang jadi hata sia kami mau lihat godang ma di parsawarata naulina denggan di pakobasion nami saliling di HKBP Cibuburon totu mardunga tangiang doi asa boy hami hobas jala boy hulau kami akaulau tohonan nami lalu makobasi tonga-tonga ni huria uduti hamu mamanangnya ko kami amanginang dina martugas musai hami makobasi di HKBP Gunung Tua Resort Sipirok Distrik Sada Tabaksel Sumatera Barat boy do molo mula tuhuta
apala singgah hamu tu gunung tua molo laubor hati sarana dalam darat boy do singgah di inganan nami pabuah hamuhian unang topu tong ano tarsonggo tamidang adong gupara dihami jagal. Jadi amang inang goda kedo nilala holong ni rohamuna au mandok sendiri secara pribadi Cibubur tetap di hati. Tangis jolo sotokin. Alania walau tahun kami pai mahon. Songon idok ni amang paditanakin 10 tahun nanti. Saya dapat tamma akan napai mahon songok kami ruas niuria KBP Cibubur. Molo au di pasat Tuhan di pasu-pasu buah saham udang boy kan songon idok kan. Jadi maradu sudi mahita dapotan pasu-pasu sian Tuhata. Tangnya ko mahami amang inang. Dinapai mahon haruan hami songon idok ini amang banjar nahor nakin di bulan Desember. Sayang gia mah hipasau nang nahutubuhon jala boya wanon marbuah-buah tuang pandita resok manang natuhita kaparalado lo samu manongos tu grup sudi WA dadong dia KBP Cibuburon. Jadi rencana nami di Syatar Donon di tempat nihala natua-tuai. Jadi molo neng adong si kiri memuna tu Syatar roda dang tua KBP Gunung Tua. Jadi imah atas ya kami amanginang lebih hurang dia kapaku basun nami hami mangido maaf. Molati godang ma dia kaparkoran nang marede di bagasa sadarion secara khusus muse tu siama nama maksahon iku marede di parmingguan harian. Molati godang tarlumobi dia mang ketua seksiama. Sanggi mamarbungaran hatani di bata di luaton tarpasu-pasu hita saluhutna jalabui lam tu sadana kapaku basun di tonga-tonga ni huriata hami salinai mando horas madihita. Namangit pasahaton hata borhat dohot hata pajakonon mewakili ruas HKBP Resort Cibubur pasatami ma tu amang Siregar tujuh loma nasida Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Parjolo au mangido maaf jala mangido izin tuhita saluhutna ruas ni HKBP Cibubur bulo tungau penwain di son mewakili hita laho pasahaton hata nauli nadenggan di acara ta apala ditikion Hobartu naung dihasomalhon di huriata bulu masa di ulaun nasi songonon asa gabe markati soring di nama doko kata jadi om mau basna dapuk giliran hamisian wit dua jadi dos marohata sada manang hatata dihita sude ruas ni huria HKBP Cibubur mau lihat ma dihita saluna songonima dihamu amang pendeta nau hormati hami namang uluhon ulauta apala ditikyon songot dohot aka udurana sonima nang di amang pendeta resort nau hormati hami dohot pendeta fungsional soni nang di inang pendeta nanaing Borhatu Huria Nai Baru di HKBP Gunung Tua soni nang di amang pendeta naung di ojakon jala di cakon hami Huria HKBP Cibubur di Tikyon soni manang di hita saluhutna nang akapar haladu nang hormati hami nunga tung masailah asrohata apala di Tikyon jala
di acara sadarion ima acara na paperhaton inang dohot nama jakon amang ditikyon perjulumatu inang pendeta Ririn bursinurat kupasat kami hama ulatian ni rohanami tu hamu inang di parsaurata di pakobasyon muna di huriata huriah KBP Cibubur tumaselas do rohanami taruli pasu-pasu hami sude ruas ni HKBP Cibubur jala dihilara rohatari pasu-pasui dapok doi nang dihala inang jalatang yang nihita sudi ruas ni ruas ni HKBP Cibubur doi tu inang tung pe apala ditikyon topet mangula inang di Kuria HKBP Cibubur di naung leleng di Tagap inang akahapan naulina denggan las marohani inang di Haru HKBP Cibubur nunga dibatulus Tuhan sakapna tang yang nami tutu tu akatiki na mangihudi toktong ma unang alang asin rohani Tuhani dipatulus may tu akatiki-tiki na mangihudi sahatu di persalinan na sahatu akan naming mise mauliate ma di pangulaon ni inang di pakubasyon ni inang di Huria HKBP Cibubur jalahami pe dang tardok na sempurna sudi ruas ni HKBP Cibubur selama 2 tahun 2 bulan 20 hari hati amang nakin hati sampai harinya juga diingat arong doa ka nahurang jala arong gotong narenggan nahurang denggan do narenggan pangiduan nami anggo akan nahurang denggani lupa ho kamu may sian rohamuna akan narenggani ingot tamu may asa tong muse ingotom muna Huria HKBP Cibuburon jadi mau lihat ma sidoron nabi tuhamu las marohanami paborhaton inang dinama kobasi muse inang di Huria HKBP Gunung Tua Resort Sipiro kate mau lihat ma di Tuhata soni ma di amanami pendeta pendeta tarikan mate agak lupa guarna Johannes Tarigan mau lihat mamang jala nakin herasudedo hita payutihut ala amang pendeta nakin 10 tahun ala inangan hampir 8 tahun lebih hampir 9 tahun hamu naki kubigi hami 6 tahun pos marohata martangnya kita Tuhani angkia muse di Huria KBP Ciburon dapat nyamang akan na hinirim ni rohamuna na hinirim ni rohata mau lihat madi tuhata na jelas anggo sidohono nami sian Huria ruas HKBP Cibubur dang dokkonon nami hamina burju hamu memerengan non alai akan ok perlu madoko kata bayi marana satikosna jadi mau lihat ma di tuhata songoni ma naboyu pasatami hata pajak konon dohot paparhaton inang pendita Ririn makubasi muse di Huria HKBP Gunung Tia mau lihat ma di tuhata tuhat di Batama nama masu-masu hita saludna butima Tauduti mamuse madok hata borhat doho tata pajak konon mewakili Parhaladu HKBP Resort Cibubur pasatami matu inang situa en boru penjahitan laus diuduti manon pasahaton cindra mata tu inang padita na pinaborhat sadarion silahkan inang Tamado parjolo hita mandok mulai ate itu tuhata ala di leon hita hai pason boy hita beribadah dengan hikmat di sadarion napi narsangapan amang pendeta narosian distrik Walu DKI Jakarta amang pendeta Seombing dot inang situa borusiahan napi narsangapan amang uluan HKBP Cibubur amang pendeta Sitorus, napi narsangapan, amang pendeta C. Harahap, fungsional pendeta Inang Ririn, amang pendeta
Tarigan, Johannes Tarigan, Auma utusan Sian Paraladu, AKBP Cibubur, Napindah Sangapan, dengan sepelayanan, Amang Inang, Dok Sude Hita, Akana Poso Bulung, Akadak Dana. Sadarion memang temu pisah hal biasa kita lakukan di HKBP Cibubur. Tetapi ini sungguh luar biasa. 2 tahun, 2 bulan, 20 hari berangkatlah inang pendeta kita ini. Setelah dibacakan amang pendeta, uluan SK perpindahan inang pendeta Boru Sinura tarsonggot iba. Tidak hal biasa 2,5 tahun, 2 tahun 2 bulan, tidak sampai 2,5 tahun. Jadi sebagai Paralado HKBP Cibubur, ada pesan kepada MPS Distrik 8 DKI Jakarta agar perpindahan pendeta harus diperhitungkan, karena segala sesuatu program kerja di HKBP Cibubur khususnya kita bicarakan ada program, ada anggaran. Jadi perpindahan inang pendeta kita ini tidak ada di program kita, jadi tarsonggot. Jadi mungkin di sinode nanti bisalah dibicarakan, dibahas tentang perpindahan pendeta. Jangan terlalu cepat di suatu tempat di gereja. Sehingga kami, contohnya inang pendeta Ririn ini Boru Sinurat, masih terlalu singkat pelayanannya. Ibarat pohon yang ditanam, belum berbuah, masih bertumbuh dengan baiknya. Buahnya belum kami rasakan, walaupun sudah, tetapi kurang kami rasakan. Sehingga untuk ke depan mohon diperhatikan, mungkin ini suara dari HKBP Cibubur yang bisa disampaikan di sinode nanti, agar perpindahan pendeta lebih diperhatikan. Kecuali ada hal-hal tertentu yang membuat perpindahan pendeta dari tempat yang satu ke tempat yang lain. Jadi Lasdo Rohanami sebagai Paralado HKBP Cibubur menyambut amang pendeta yang datang dari Aceh. Kalau SK datang, kami tidak menghambati, laksanakan. Kami HKBP Cibubur adalah HKBP yang patuh pada pimpinan. Jadi adalah usul-usul dari kami agar kedepannya perpindahan pendeta diperhatikan. Kalau apalagi sekarang sentralisasi kita, kesejahteraan pendeta diperhatikan walaupun di kota, di desa sama. Sehingga kami HKBP Cibubur yang yang program kerjanya anggarannya tidak ada untuk sesuatu, sehingga kita yang agak kelabakan juga termasuk ya untuk acara-acara demikian. Itulah Hatta Sianau sebagai Paralado HKBP Cibubur yang menyampaikan sepatah dua kata. Mulai tema di amang pendeta yang datang, kita melayani di HKBP Cibubur dengan sukacita agar nama Tuhan dipermuliakan. Nang songoni inang pendeta sehat-sehat. Kebetulan inang pendeta ini anaknya teman yang di rumah, satu sekolah dulu. Amang Pasaribu dengan amang orang tua dari inang pendeta Ririn satu angkatan. Dan Paralado menunjuk saya, berarti ini termasuk boruku. Tuhan memberkati inang di dalam pelayanan inang, sehat inang, khususnya di persalinan inang. Mulate, Tuhan memberkati. Tujoloma Parartaoni Uria. Inang Padita Dawat Amang Tujoloma. Mulia temah di Tuhata. Jadi ala disodo
amak pandita, amang manon apa sahaton cendramata, kami ma sipalas roha. Partikeno pinasa matu amang pandita. Dihamuay na nami inakpadita ririn boru sinurat doho amang bacar nahor. Tarjulu sa halimat umuliate hita tutuhata ala doho tolong rohani Tuhan. Bu hita marpungu di ngananon. Jadi di dongan nakidak kola madokata pe kola pasahatonon naman nanasida. Jadi hobar tu perpidahamuna pasahaton nami do cendramata kenang-kenang sa tonga-tonga ni huriata. Doho pangidoan asalam ditabay Tuhannya kapasu-pasu silas ni roha. Di tonga-tonga ni keluarga mo nanang di tonga-tonga ni huriata tu akatikin anang ro. Unang maberek kamu siya nargana. Niya siya nargana petong warga. Surat na. Alay surat na maberek kamu. Otikso sa diinang las marohaninang. Las marohani amang majalo kenang-kenangan na pinasahat ni huriata HKBP Cibubur sa ilam ditabay Tuhan ni makapaso-paso silas ni roha di hamuta katikinan ng ro. So ngoni mahata siya kami jadi di roha ko ada dua cicinon saya mau pasahat to saya mau padita harahapate si palas roha masya paratao. menghadap tu Jadi, melihat madi amang uluan nami dot amang pandita. Tamala tutu hita madok mau lihat itu amat tadi bata. Ala sidok dengan di basana. Natok tong mengaramoti hita. Bui tapatupa. Ulaun pamor haton. Dohok majakon. Pandita na baru di huriat tahun apala di tikyon. Mau lihat ma di pasahat roh nami. Tuhamu inapandida nami borusinurat dohot amang bacar nahor 2 tahun 2 bulan 20 hari mahamu makubasi di huriat tahun las disima hita marsaur di huriat ta HKBP Cibubur masalah situ tu dorohan nami songon nong didok dongan nakisir ruas dapat matikina jupang mau basna borhak mahamu makubasi di hurian baru di HKBP Gunung Tua tang yang name tok tamat tadi bata saya dipasu-pasu Tuhan mahamu terlebih di nama nagam haroak kita diringiri kamu diliho bisuk dot hai pason suak songoni nan sisak kapan ni rohamuna ima tang yang nami siandonga pakuwi semuna di HKBP Cibuburon di parsoratai maselas rohanami di lasni rohani huriatta dot hami parhaledu pasahaton nami do otik susadia tuhamuna otik unong dihatahon gudang daksi pujion. Tuk songonope na buhay di pasahat huriatta tuhamu. Berupa cendramata dohot si palas rohamuna. Tuhat tadi batama angko na manggohi pasu-pasuna. Saya di pasu-pasu Tuhan mahamu di pasu nahamuna borhat di pasu-pasu kami tong na tinggal di Cibuburon. Horas ma di tasaluna binasa matu pendahara.
Bimbingan pastoral mewakili Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta disampaikan oleh Pendeta Simon Petra Sihombing. Disilakan. Mauliate mata pasaha tutu hatta pardingkan basai sadario matutu songon nabui tapait ihut jalatakas taida dengan mardalan saluhutna di ulauta sadarion ima dinapabor hatton naposona inang padita ririn mayerlina sinurat sarjana teologia rabdohot amang laos pauzakon amang padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan sarjana teologia nong ojak sadarion rabdohot inang sahak matabini amang paresesta padita Bernard Manik master teologia nasubui rabdohot tita ala tongon adong ulaun pakobasion di Ari Sadarion di Huria HKBP Cijantung alani i sahak matabina tuhita saluhutna molo bimbingan pastoral jolo pareses manok kami asau pasatami bimbingan pastoral tuhita saluhutna imaraka manginang horas madita saluhutna taudutima marede mahita las jongjong mahita saluhutna Selenanaringgan dohot nasolibasa na maliutus. Hupasat kami masian na nilahon mitu hami pelan nami tuho. Sejalo may gaduab na husus di jolom. Pasu-pasu may dalaramoti asa hupar hasya kami peleanon. Patimbulun harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asalamutan na hami gudang ni silenlehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, seroma harazommu, sesaut malomo ni roham di bonotongon songon na di bonua gijang. Lehon matuhamis sadarion hangluan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami. Unak kami togyon tu pangunjunan, palua mahami sian pangaku. Oh
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasaurhon ma damena tutondim. Iya, amanginang dang pula tujuh lebih hita mars jalangan di jolo mahita par jolo mainang panditaririn dot amang Banjar Nahor dungi pandita tarigan dot inang Boruta Barat las diduti ma amang pandita Sihombing dohot amang pandita resort par pudi pehami. Ya, sama cu hitamang dipoto dina ikon pertanggungjawaban.